Саргылаах Саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытын өссө төгүл күөх экран иннигэр ыҥырабыт уонна Саҥа дьыллаах көрсүһүүлэр диэн биэриибитин салгыыбыт. Оттон бүгүн биһиги кимҥэ ыалдьыттыы кэлбиппит буолуой доҕоттор? Бүгүн дьэ биһиги Саха сирэ биир баар-суох бастыҥ спортсменкатыгар, ол курдук марафоҥҥа Россия биэс төгүллээх чемпиона, итиэннэ международный класстаах спорт маастара уонна Азия призера. Сардаана Трофимова ыалдьыттааты ыалдьыттыы кэллибит. Хаҥа дьылынан, онон дьэ Сардаана Трофимова кини дьиэ кэргэнигэр хэп оттон билигин биһиги билсиэхпит кини кэргэнин кытта онуттан чэ уопсайынан хаҕалыахын доҕоттор хаҥа дьылынан саҥа дьолунан Аха биһиги хата биһи Сардаанабытын туттубут. Кини оттон биллэн турар куруук барар кэлэ сылдьар дойдутугар да кэлэр аҕыйах ахсааннаах буолуо ээ Сардаана? Аҕыйах аха. Ата бу чемпионат Азии по полумарафону кыттаммын арый тугум уһаан биэрбитэ. Күрэхтэһэр циклым, ол иһин бу эмиэ восстановительнай процеһым уһаан туохтуһу декабрьга барбын. Дойдугар кэлэ сылдьаҕын, онно биһиэхэ туттубут. Наһаа үчүгэй. Сөбдьэ бунаттан баһаалыста олоҕун аргыһын, кэргэҥҥин дьэрэ билиһиннэр эрэ бар дьоҥҥо. Кэргэним Евгений Луковцев Нам улууһуттан сылдьар. Аха. Биир дойдулаах эбит Евгений. Аха, сөп Нам улууһуттан да. Сөп дьэ чон наһаа үчүгэй доҕоттор Сарданы биһи кийиппит эбит ол аата Нам улууһун. Сөп. Чэ, отун бу ааһан эрэ 2023 сыл таһаҕалыахха биһиги биллэн турар эһиги олоххутугар бэлиэ түгэн буоллаҕа дии. Ол курдук оттон бары холобур бу көрдөрөр, иһитиннэрэр эйгэлэр сырдатан тураллар. Ол курдук эһиги дьэ ыал буолбуккут. Аха, дьэ интэн кыратык чэ хаҕалыаххайыҥ. Бу иккитинчи 23 киһи байбалаабыккыт. Аха, ол иннинэ ото дьэ хайда билсибиккитий? Аха, хаһан билсибиккитий? Хас сыл буолан баран холбостугутуй? Ким кэсиир? Тон билсибиппит 22 сыллаахха Хардаана балтыта хабайбатыгар кини кэргэнин табаарыһа тим шафердаабытым. Мин букет хаппытым. Ити баар хадер бар олох олох дьиэ Кини хаппатаҕа. Дьиэ. Оттон наһаа үчүгэй дьиэ. Сэ оттон манна буоллаҕына ити балтын свайбата диэн ол это эн бииргэ балтын. Двоюродной балтым. балтын аха. Той мин эн бу дьиэ кэргэҥҥин эмиэ билэппин баҕарабын. Эн игирэ аҥараҕын баттар э? Игирэ аҥардаахпын Саргылаана Ефремова, Степа Ефремовтен күтүттаахпын, уонна икки племянниктардаахпын Эрчим уонна Дьулус диэн. Уонна бүгүтүрэр бырааттаахпын Сахамин Трофимов, кини режиссерынан, продюсерынан үлэлиир. Отун эһиги баайбаат сайыҥҥы кэмҥэ буолла этэ да? Наһаа үчүгэй оттон Сардаана биир интервьюга этэн турардааххын, холобур, эн хаһан ыал буолаҕын диэбиттэр, билэр эн кэргэниҥ ким буолуой диэн ыйыппыттарыгар билигин оттон ол туһунан былааҥҥа уох дьин курдук эппиккин, онтон кэргэним арааһа эмиэ спортсмен буолара буолуо диэбиэтин дии. Онон ити спорт Якутия аахпытым, һэ? Онтон Евгений спортсмен да чоҕуна? Спортсмен буолбатах, но судьба диэн баар эбит. Киһи төккүндаабатах өттүттэн кэлэр эбит. Мыша кэтиспэтэх өттүбүттэн диэбит курдук еще Батыр Женины көрсөммүн олоҕум аҥаарым булан хаалбыт. Ата чөтүгэр Евгений туох дьарыктаах ыччат буолаҕын? Бэйэм идэбинэн горный инженербин. Хотугулуу Илиннээҕи университеты бүтэрбитим 18 сыллаахха. Оны идэҕинэн үлэлиигин дуу, үлэлииликкин дуу? Үлэлиибин, аха. Сөп, наһаа интэриэһинэй. Сөп, онтон холобур бу Сардаананы кытта билсэргэр бэйэҥ хайдах эрэ маннык толлойун санаабатаҕын да бу спортсменка гинге хайдары олох Ата билбэтим хайдар орта түүл курдук аһаабыт түргэн маатык билде. Өйдөөбүт уже көрсөһө сылдьар этибит. Тута холобур уопсай тыл булан өйдөһөн диэн. Сөп. Оттон туоххутунан иин холобур бу 2024 сыл дракон сыла. Сардаана эн сылын да? Наһаа үчүгэй. Дьэр кэпсиэрэ хайда уопсайынан гороскопку төһө итэҕэйэҕиний? Төһө майгын сөп түбэһэрий? Ото мин овенмун зодиакпынан. Ол иһин хадара овен характера миэхэ бассар баайы курдук. Ну, туох эрэ хатамматаҕына упираюсь, уонна до конца бара сатыыбын. Ититтинэн иин көрдөххүнэ, тэһин итэҕэйэбин зодиак гороскоп иин диэҥҥэ. Вот, характерым эмиэ вот овенга майгынныыр, дракоҥҥа эмиэ майгынныыр. Овен курдук аһымнаҕаспын, дракон курдук эмиэ умайан турукпун сөптүүгүн. Сенник. Сен Евгений, гороскопкынан кимҥиний? Мин бэтик кылыгар төрөөбүтүм. Онтон тугум оҕус. Оҕус уонна Овен. Чэ, кыдьык майгыннаһаллар эбит. Иккиэн аргаты. Оннук эбит. Үчүгэй, үчүгэй, наһаа үчүгэй диэ. Вот. Отон дьэ Сардаана баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ чэ бу оҕо сааһын туһунан, чэ чуолаан чэ дьоҥҥун дьонун туһунан билиһиннэри түсэрэ. Биһи бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Игирэ аҥардаахпын. Саргылана Ефремова детсадка үлэлиир. Икки уолтардаах. Эрчим уонна Дьулус диэннэр. Уонна Степан Ефремов күтүттаахпын. Амматтан Чурапчыттан төрүттээх. Вот уонна бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын Сахамин Трофимов. Кини эмиэ тугунан режиссерствонан, продюсерствонан улуһуйар. Дьарыктанар дии, аха, үлүһүйэр. Үлүһүйэр. Сөп, дьэ үчүгэй. Аха, ото төрөппүттэрин кимнээҕи дьэ? Ийэм Трофимова Мария Ивановна билигин пенсияҕа сылдьар, а так ведущий специалиһынан үлэлээбитэ Тамалакааҥҥа пенсияҕа тахсар диэри. Күн бүгүн Киргизияҕа сынньана сылдьар, кыһынын таара сылдьар, уонна вот 31 декабрьга биһиги кытта саҥа дьылы көрсө кэлиэхтээх. Ким спортка ийини оттон уһуйдай? Ийэм. Ийэм? Кини бэйэтэ спортсменка буолбатах, эрээри физкультуранан дьарыгырар этэ. Спорду олус сөбүлүүр этэ, кырдахпыттан Арыыча доруобуйабытынан мөлтөх оҕус үһүбүт кыраһыдьан, ол иһин кини доруобай буоллуннар диэн закаливаниенан, вот именно спордунан дьартаан хаҕалаабыта уонна бэйэтэ эмиэ дьартанар этэ. Кинини түктэммин мин сарда алта чааска таххан сүүрсэр буолбутум, онтон ийэм тохтообутун кэнниттэн бэйэм таххан сүүрэр буолбутум, уонна сүүрүүгэ ылларбытым. Сарсыарда алта чааска турар. Бу оҕо киһи. Атын потому ийэм былаан эрдэ турар да тоҕо тиргин хотонноох этэ булла Аны ол хотоҥҥо тахханна именно биһиги көрөн үөрэнниннэр диэн кининик туран тахсар этэ, онтон кэлэн хотонугар барар этэ диэбит курдук биһиги үөрэнэ барабыт. Ону оччолорго иккиэн игирэн аҥарын кытта тэҥҥэ дьарыктанаҕыт? Иккиэн тэҥҥэ дьарыктана хаҕалаабыппыт, онтон кини сүрэҕэдьиир буолбута. Онтон булаана семьям иһэ бары поддержкалыылар этэ. Ийэм бииргэ төрөөбүт убайа Игнат Иванович биһини кытта олорбута. Ол кинини кытта маннык спордаах этибит. Акылааттаһан баран сүүрбэтэхпинэ кини миин сүүскэ түгэр, онтон мин сүүрдэхпинэ кинини сүүскэ түгэн Ол кэнтэн оскуола барабын диэбит курдук. Ону ол дьэ ол иһин инник иин мотивациялыылар этэ. Онно итинник хайа спортсмен киһиэхэ да дьарыктаммакка олороору гынаҕын дайын диэн итинник туохтааннар инник дьарыктанар этим. Итинник спортка кэлбитим. Көп дэриэбинэтэ сылдьабын Тамалыкаан диэн. Онно. Уонна сүрдээх улахан физрук үлэтэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин биһиги көп Тамалыкааммыт ынырык чөл олохтоох уонна спортка ынырык тухтаах сыстыгас. Элбэх киһи спордунан дьарыктанар, элбэх спортсмен таххыбыта Тамалыкаантан. Вот. Онно мин Спиридон Иванович физрукпут туга дии саныыбын. Өҥөтө. Тамалкааҥҥа мин эмиэ урут кэскэ хаһыкылыы дьамы бара сылдьыбытым командировкаҕа. Онно суруйааччы Афанасий Федоров эһэ дойдугут буолар. Мин ити таайым буолар. Эбэм бииргэ төрөөбүт убайа Афанасий Федоров. Кини аатынан Тамалкаан автоскуолата. Отун онно бииргэ төрөөбүтэ баар бу. Очо уолан эбэ эбэҕин көрүстэҕин буолуо да? Мин эбэм кини бииргэ төрөөбүт. Аха, оннук этэ бииргэ төрөөбүт балта диэбиттэрэ. Аа, билин кэлэн буоллаҕына бу хас да буолан баран ол аа кини иһиэрин көрсө олорор хатын тириһини баҕайы дии. Ол этэллэри хахаалар киһи кэпсэтэн ынах маҥараһан билсэр диэн. Вот сөп дьоттон халгыы улахан дьэ ситиһиилэр хаһааҥҥыттан хаҕаланнылар дьэ. Бастан туран улуус иһинээҕи булунтан республика буолбута буолуо да хайдах кыайыыларын? Аатан ол туох Үөһээ Бүлүү улууһун иһинээҕи күрэхтэһиилэр буолар буолбуттара. Аны биһи кыра кылааспытыгар барбыт оскуолаҕа алта саастаах дьон, ол иһин А уонна Б кылаастан араарбыттара. Аны Аалар быдан күүстээхтэр бу биир сылаҕалар бу ди хотторор иинэ этим. Аны ытаан тураммын бассыбытым ол күрэхтэһиигэ. Аны тиийэн бараммын алҕаска ньоҕойдоһон бастаан кэбиспитим. Ол кэнниттэн миигин күрэхтэһиигэ дьаһдьар буолбуттара. Онтон Үөһээ Бүлүүтээҕи Барахов оскуолатын тренера Геннадий Алексеевич Николаев таба көрбүтэ уонна ийэбэр тута эрийэн бу оҕону миэхэ дьарыктата ыыт, талааннаах эбит, мин дьарыктыам диэн хайаабытыгар ийэм ыыппыта Үөһээ Бүлүүгэ. Кыратык онно үөрэммитим. Онтон уже республиканскай күрэхтэһиилэргэ кыттар буолбутум. Онтон Дүша бэһис нүмердээх оскуолатыгар 2003 сыллаахха кэлбитим. Икки сыл Дүшаҕа үөрэммитим. Туохтан оҕо хаамай биир сөбүлүүр оонньуур билэр эккирэтиһэ буолду да сүүрүү оннук буолуй дии. Сэрото Евгений оҕо дьон сөбүлүүр оонньуун туох этэй? Оо, оттонук анаан көрдөххө. Элбэҕэ. Атын ону маны латтаа айын Аха. Эн булаана нам киин оҕото буллаҕын дии. Тыа оҕото буолбатаххын. Нам бэйэтэ. Киинин оҕото. Киинин оҕото. Сөп. Саҥа дьыл диэн биллэн турар, оҕо сааһы кытта ситимнээх буолар. Онуттан билигин төһө да биһи улахан дьон буолбуппут иннигэр син биир хаҥа дьылга хайда эрэ оҕо ааспытын саныыбыт дии. Аха дьэ хайдах этэй дии эһиги хаҥа дьылгыт диэн? Мин төрөппүттэрим кыраһардахпытына наһаа үчүгэй оҕо сааһы биэрбиттэрэ. Вот именно ийэм именно хаҥа дьылга ыныртык кыһаллан дьиэни киэргитэр этэ, именно вот подарокпыт, оскуолаҕа барар маскарааппыт диэн барыта олох наһаа үчүгэй оҥорор этим ааҕа. Ол иһин миэхэ хаҥа дьыл аһа бу именно оҕо ааспар төннөн хаалар бириэмэ буолан хаалбыт. Ол иһин билигин эмиэ Наһаа сөбүлүүбүн, кэтэһэбин Хаҥа дьылы уонна хаама сөбүлүүр бырааһынньыгым Биир хаама сөбүлүүр бырааһынньыгын диye. Сөп, онто Евгенийга? Эмиэ онно курдук. Хаҥа дьыл диэн оҕо сааһынан эрэ курдук. Отун оҕо сааска дьон хаҥа дьылын ытык кэтэһэр этибит дии. Улаатан баран хайда эрэ Арыйатын оҕуста. Арыйатын оҕус буолбута. Елка эҥин киэргэтэрбин иин маннык Сөбүлүүр аҕай этим. Быйыл бу елкабытын турараллар. Иккиэн бастакы елкабыт турарар диэн. Наһаа үчүгэй долгутуулаах ити елкатын көрдүбүт наһаа үчүгэй кырыһай баайалта били туох харыйа буолбут сөп били биһи оҕо ааспыт кэминээҕи оонньуурдар курдуктар барыта биир маннык билин наар барыта шарик шарик буолааччылар дии биир өҥнөөх оннук Эһини улааны туох баар барыта баар үрүҥ эһэ да баар да Ити хаарчаана да баар куобах да баар барыта бааллар. Улахан аара урут ити даже оҕо саахам елкатыттан кэлбит Вот оонньуурдар. вот онтукай көстөр аха онтукай. Эдеримиттен дядябыттан көрдөөн ылбытым. Былыргы оонньуурдары биске хөй саҕанааҕы оонньуурдары уонна элбэх оонньуур итинтэн историялаах оонньуурдар. Аха. Хас биирдиилэри оҕо историялаахтар. Историялаахтар аха. Ханнык эрэ дойдуттан аҕалбытым, ханнык эрэ шариктары именно быһыл миэхэ бэлиэ буоллун диэн атыыласпытым баар. Новосельебар билэхтээбит шариктары баар итинник мунньабын. Аха. Вот вот. Сөп оттон Евгений бэйэҥ кыраты билиһин эрэ бигэ эрэ хаһыаҕатый? Биһи бигэ төрөөбүт иккиэбит, бырааттаахпын. Студент юридическай билиини үөрэнэ сылдьар. А, студент диye. Аха. Сэ буну төрөппүттерин? Ийэлээхпин. Аха. Сөп. Иккен ийэбит ийэбит ааттара Мария Ивановналар. Э, да? Наши ведь. Двойной тезка. Ди Мария Ивановна Мария. Иккен Мария Ивановна. Хата наши ведь. Хата ыйыппытым үчүгэй. Билиҥни билбэккэ хаалыы диэбит. Хата туолар. Сөп. Чэ, чону эһиэхэ быйыл дьэ аан бастакы олоххут бастакы харыйата буолар. Онуттан дьэ элбэх былаан элбэх буолла бу дьиэ кэргэн тугар. Дьиэ кэнники оттон бэйэҕит Гришанардаах, оттон эмиэ бэйэҕит туспа дьиэ, бэйэҕит наһаа үчүгэй ньээки уйаҕыт, туспа хаҥа дьылы уопсайынан хаҥа дьыл диэн дьиэ кэргэн бырааһынньыга Оннук. Ол иһин оттон инникитин эһиэхэ ол барыта күүтэр. Вот. Сөп оттон кыратык эмиэ спорпутугар киириэххэйиҥ. Аха. Ол курдук дьэ биһи билэбит Сардана эн холобур дьэ бу улахан спортка эйин уһуйааччыҥ, аха, тренериҥ Татьяна Жиркова. Да? Дьэ хайдах дьэ бииргэ булсан маннык үлэлээн, маннык улахан ситиһиигэ кэллигит? Ата Татьяна Юрьевна кырадахпыттан мин кумирым буолар туһунан кини сүүрүүлэрин көрөн фанаттаан хаһыттан хаартыскаларын кырыйаан игин ол хаҕана интернет онтук мээнэ хоотобу ди итинник эмиэ биир мотиваторым буолар Татьяна Юрьевна мин спорду сөбүлээбитим именно вот легкой атлетиканан марафонунан дьарыктаммытым онтон Татьяна Юрьевна карьератын бүтэрбитэ. Мин эмиэ чэ тохтуурум дуу, тухтар результат кэлбэт диэн токуйдуу сылдьан хайдах эрэ итинник судьба свела дуу диэбит курдук аһа момент буолбута. Онно вот Татьяна Юрьевна Ариан бабаһас миин дьарыктан доо диэбитим. Кини ол хаҕана тренерскай деятельноһын саҕалыы илкэтэ. Онто толкуйдуом диэбитэ. Кини олуна туха ШВСМ-га үлэлии дьарыта. Онтон толкуйдунан баран ый курдугунан эппитэ дьартыыбын хамаанда хомуйабын диэбитэ. Аны биһи Надежда Бут билиҥҥи действующая чемпионка России 100 километрга кинини кытта иккиэн бастакы ласточкалара буолабыт. Кырдьыга даҕаны судургута суох сылбытыгар бүтэрин эрдэҕинэ кэлиҥҥи ыйдарга биһигини барыбытын үөрдүбүт, көтүппүт итиэннэ инники сырдыкка кэрэҕэ эрэли сахпыт спортсменнарбыт бүгүн мин аттыбар кэлэн тураллар Айаал Лазарев, Сардана Трофимова, Василий Егоров. Онон сөтөгүл бу үрдүк ситиһиилэринэн биһиги ытыс тыаһынан бары эҕэрдэлииргэ ыҥырабын. Разрешите огласить лучшего спортсмена по олимпийским видам спорта. И лучшим спортсменом становится Сардана Трофимова. Лучший спортсмен по олимпийским видам спорта Сардана Трофимова. Эрдана, бу били лента бар буолар дии марафоҥҥа. Ол лентаны бастакынан быһар туох санаа үөскүүрүй? Какие ощущения диэххин ычалый? Это ол момеҥа барты бартын ханыгын. Ахамай бастакы, наверное, такой туох тренербин үөрдэбин диэн. Ол кэнтэн норуоппун үөрдэбин. Уонна ону хатаан быһаарбаппын хэп, ону чувствовать надо. Лента быһыахха надо. Очоҕуна бирдэ биллэр дии. Эчи тренербин үөрдээри диэн этэр эбиккин дии. Ол аата тренериҥ эйиэхэ төһө ирдэбиллээҕи? Эһиги дьүөгэлэргит туу, эбэтэрин киниттэн куттанаҕын дуу? Это бир субординация бар, конечно, но в основном ну, как подруги, эжиди болтылы курдуктарбыт, даже, ну, семьям курдук эми, психологым, лично, вот, реально личным мотиватором, кумиром, оннук был тренером меха. Дьэ хайдаҕай үөрэтэригэр кытаанах да, ирдэбиллээх да хайдах? Ирдэбиллээх эппит заданиетын барытын 100% оҥоруохтааххын. Ол эрэн киһини өйдүүр. Например, сорох тренердэр үлэҕин кыайбатаххына, дьарыккын кыайбатахха мөҕөллөр дии. Кини булан хаһан да мөхпөт. Причинатын булабыт, аны ырытабыт, араарабыт уонна дальше үлэлиибит. Онтуката үчүгэй. Сүүрүү диэн ырык буолуо ээ. Чээн кэпсээр эйиэн эн холобур марафонист буоллаҕа дии уһун дистанцияҕа буллаҕа дии. Ото спринтер диэн бары билэбит кылгас уонна билин учили тест на скорость түргэҥҥэр буллаа дии. Дьэ ол ата эн дьаныардаах булуттаахын олох хас эмит миэтэрэни да үс тыһыынчаттан таххан километртан бар булаа хас километр үүрэҕэ тиэгин Оттон Мин бэйэм холобур спортула ыраах буоламмын ити билиэхпин баҕарабын. Күҥҥэ плюс-минус 30 километр буолар. Ну, холобура сарсыарда сүүрбэни сүүрэҕин, киэһэ уону сүүрэҕин. Сорох күн аҕыйаҕы сүүрүөххүн сөп, сорох күн отуттан элбэҕи сүүрүөххүн сөп. Типа плюс-минус 30 километр диэн эппиэттиибин вопроска. Дисциплина надо, чтобы итинниги сүүрүргэ. Самое главное дисциплина уонна баҕа санаа диэн. Дисциплинаар киирэр биллэн турар режим иин бата киирэр. Эрдэ туйаҕат. Эрдэ туйабыт аха. Уну эрдэ тураҕын. Ата хайдах холобура биһи Киргизияҕа основном дьарыктанабыт ти. Алиһин булаана үксүн таһырдьа сүүрэбит. Отон манеж суох буолбут онно онно хасыр дэрдэ баайдах харатаммыт тоҕо тэҥин погода тыбыстымныы буолар барыта тоҥо хатар игин ол иһин например 10 час кэйин такыка ну 10 час диэн эрдэ буолбутах ти. Ону иһин бииртэ эрдэ тураҕын но наһаандык эрдэ баайы тахыбаккын. Ол иһигэр диета эмиэ киирэрэ буолуо да? Диета киирэр, аха. Но мин дьарыктаммытым өр буллаабыт да, сүүрбэччэ сыл спортка барбын, ол иһин миэхэ тух буолан хаалбыт. Ну, блин, жирное иһиир мин желанием буолбатах уже. Ну, типа, бэйэм күннээҕэр сыаным, мин тугу сиэхпин баҕарарым, ну, правильное питание киирсэр диэбит. А так туха да, холобур сиэхпин баҕарбын барсын сиибин. Туха да аккаастаммаппын. Ото хаха аха холобур төрөөбүт аһыҥ дьэ сыалаах убаһа этэ гин буолуон сөп харта гин холобур. Ата олору сиибин аха, но иһин бир били в меру элбэх баана буолбакка именно вот тух тухтаргын. Бахан бырааһыҥтарга диye. Сөп. Отун ити этэҕин дии үксүн Киргизия дьарыктанабын диэн. Дии дьэ Киргизияҕа условия баар да эбэтэр хайдах? Биһиэхэ тоҕо кыаллыбатый манна дойдугар? То бастыктан кыһынмыт Климат онно быдан хылаас, билигин холобура плюс градус. Анна хаар суох. Бидим хаар түһэр, но түргэн баай тугулан хаалар, уонна самай главный туга 1600 высотаҕа турар. Холобура кеникалар тоҕо күстээхтик күүрэллэр дитэххинэ кинилэр 2300 высотаҕа на уровне моря олороллор. Уонна кэлэннэр биһини кытта тэҥҥэ сүүрэллэр дии. 2300 высотаҕа гипоксия буолар, тыынарга ыарахан. Түргэнник молочка тахсар, онно киһи түргэнник быстар дии. Оннук кинилэр ол оннук условияҕа организмнары үөрэммит, ол иһин доставка кислорода по организму түргэнник барар. Именно вот гипоксияны үчүгэйдик аһардаллар. Биһи ол гипоксияны көрдөөн Киргизияҕа барабыт. Олор биһи ноль над уровнем моря ноль тухтан хиртэн тыһынчалта үскэ тиийэрбит биһиэхэ улахан нагрузкалаах. Онтон түһэн бараҥҥын били кыараҕас салгыҥҥа сылдьан баран киэҥ салгыҥҥа кэллэххинэ түргэнник күүрэҕин. Ол тугун туһанабыт ити дьарыкка күрэхтэһиигэ. Дьэ ол мээни буолбатах эбитси. Аа мээни буолбатах. Ну просто тиийдин даҕаны дьартанан да кэлэҕиниин буолбатах. Онно барыта схема. Именно хаһыс эрэ күннэргэр Киргизияттан высотаттан түспүт хаһыс эрэ күҥҥэр үчүгдүк күүрэҕин, ол күнгүн таппатаххына наоборот ямаҕа түбэһэ алыхан. Ну барыта итинник математика соҕус. Ону батын тренерим Татьяна Юрьевна Жиркова хуоттуур, расчеттуур уонна күрэхтэһэ түһэбит. Сборныйга киирин хайдаҕай? Россия сборныйга диэн билигин чөтүөрэн Киргизия сборныйгар баргын. Кыргызстан сборныйгар барбын. Үчүгэй баатык киирбитим. Үчүгэй бас спортсменнар, түргэн баатык били бэйэм саха буоламмын азиат, азиаттар Индия курдук үчүгэй баатык бээлэрин командалары ылыммыттара, үчүгэй басыһыннаахтар. Аял Лазарев эмиэ Кыргызстан сборная буолуй дии. Оннук эбит. Чэ, онуттан эмиэ кып-кыратык хаҥа дьылга төннүөххайын спорпутугар өссө кэлиэхпит. Сибиир үчүгэй ыйытыылаахпын. Чэ, хаҥа дьыл буоллаҕыттан эһиги ханнык биэриилэри, дэсэ чуолаан киинэлэри көрөр этигит оҕо сылдьаҥҥыт, хаҥа дьыллаах киинэлэр? А то биһи каждый год тух Гарри Поттер сериятын барытын көрөбүт, билигин көрө сылдьабыт Женилын. Аха, бүтэһик серия кэллибит. Гарри Поттеры один дома көрөбүт. Один дома олох классика буолла Классика, буолаата. Ото ботуртааҕыта сүрүн оруолу оонньообут артыыс Сулус били Голливуд аллеятыгар сулустаммыт диэн баарта. Малком Экимете. Кларк Малколин. Да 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 все. Кини Вот, онотон чахчы буолан буллаҕай биһи көлүөнэ дьон оҕолор бары кини киини тиерлаатаппы. Өссө ханны киини көрөөччүгүтүй? Отон холор бу Россия былыргы остуоруйалара баалла. Морозко иние көрөөччү туох төбөтөр Тоҕо дьон бартан телевизорга тоқ көрдөрөллөрүнэн көрө. Бартын көрө Москва слезам не верит, индия күттэр. Итини кинилер вот туох курдук ти биле холобура хаҥа жылга холбаһалар онон төрөппүттэрин кытта көрө сылдьаҕын дии. Үгэс курдук да. Ону холобур че урут көрбү киинэҕит ону этэҕэ Гарри Поттер билигин эмиэ көрөр эрэбит. Ото киһи хал буолбат да. Һоҕа, мин кэтэһэбин даҕаны уже хаҥа дьыл атмосфератым кыккыры чувствуйдаатым даҕаны уже Гарри Поттер көрүөххэ наада диэн. Хахабы сиригэр биһиэхэ наһаа тымныы. Билин турар хаҥа дьылбыт ордук хайа да дойдутааҕар ордук интэриэһинэй да буолуон сөп. Хаар хаачыгырыыр, хайыыр. Онуоха оттон эн дьэ бу Киргизия сылдьаҕын. Оннуттан кыһыҥҥын иһин дойду кыһын ахтарыҥ буолуо дии. Ахтаан именно вот хаары, тымныыны иһин олус ахтааччыбын. Потому что Киргизия били буор барта, биир, биир кэм барта. Хайын үчүгэй баайы, кырһыабай. Түбэти кырһыабай, конечно, күһүн неме только уһун баай болар. Күһүн, кыһын, саас барта биир кэм буолан хаалар. Ол иһин именно айылҕалар ыйытын, тымныыны, хаар хачыкырыырын, кыдьык хараҥарар, үчүгэй баатык манык суустар тыгалларын халгыныын иин ыныртыахтааччыбын. Ол иһин бу быйыл именно декабрь ыйга уонна хахайыр бабытын олус астына сылдьабын. Киргизияҕа аатырбыт ысык күллэрин көрбүтүн дуу? Ата мин ысык күлгэ сборник. Аа, да? Дьэ, айылҕатын наһаа хайгыыллар дии. Айылҕатын ырыккар ыһыбай. Киргизстан. Ийэм ынырык сөбүлүүр, миигин кытта урут сбордарбар кини бассарыта көмөлөһөр, аспын астарга көмөлөһөр, восстановить буоларбар билин кэргэним Женя сылдьыһар. Киниэсэ хайыыр пейсмейкердыыр. Велигынан холобура 4 километрдар бар, барытыгар уулаах бассаар, аһатар, даже маннык темпобун биэрэр, үлэ оҥорор барин, отрезоктар барин көмөлөһөр. Света кэртэһэбин. Безнадежно. Себеттен отоннук буоллаҕа дии. Олох үүрэ дьарым була кэнниттэн. Ото туох игирең аҥара эн эдьиийгин ду кини эдьиий ду? Атын ким эрдэ төрөөбүтүнэн кини эдьиий Кини да? Аха. 15 минут разница. 15 минут. Аны төһө майгыннаһааты, төһө маарыннаһааты? Тен Женя арараан да? Адына туттарбыт били разнояйсовые игирелер диэн. Киһи араарар диэ. Но мен көрдөхпүнэ характербытынан, арыйгартык токуйбутунан майгыннаһабыт. Вкус холобура духи хытыгар, итини курдук ас аска деген ари инник майгыннаһабыт. Өссө биһи көрөөччүлэрбит эмиэ билиэхтэрин баҕараллара буолуо. Игорьтин аҥара туох идэлээх киһи буолла диэн. Ата кини туох наһаа элбэх талааннаах. Ата уопсайынан маннык разносторонний баайыһа. Үчүгэй баатык иистэнэр, үчүгэй баатык маннык бисеринэн ону маны оҥорор. Тарбаар талааннаах. Тарбаар талааннаах аха. Били оҕолорго детсадка оҥороллор төрөппүттэр. Самоделька наар кинилэрэ бастыыр Туппута барыта хатанан иһэр кинини үчүгэй музыкальнай инструменнарга оонньуур, а так хүрүнэн кырдык дьарыктанан испитэ. Онтон еще бадык хатанан испитэ, онтон интэриэһэ уларыйан сүүрэн бүппүтэ. Онуйан холобур эдьиийгин кытта бииргэ сылдьаҥҥын ол кини холобур ону маны оҥорор, хайыыр эйиэхэ эмиэ оннук баҕа киирбэтэҕэ да тугу Ата кинини түктэн ону маны хайааччыбын, оҥоро хатааччыбын. Тэһэ билүүбүн оннук маннык мелкай детальларынан ону маны оҥорорбут. Игин атаан истэмэппин. Хараастабын. Атаа ону маны часыһыаран хайаан клейдаан оҥоробун сөбүлүүбүн. Дьиэҕэ оттон холобур хайдахханы диэт хаһайка быһыытынан хайдахханый? Это Женя билэр буолла. Дьэ Женя. Аха. Сардана эйин дьэ тугунан күндүлээччиний те. Хэбдүүр ахан киниэхэ ханныгый? Таһаама хэбдүүрүмтэн чебурек буолуо. Чебурек. То анараттан Кыргызстаҥҥыттан үөрэнэн кэлбитин булуу да. Ол кинилэр кистэлэҥнэрин. Ютубу көрөн иин. Да? Чебурек. Урут наһаа астаабат этим хөп. Сборга сылдьан наһаа астана хатаабат иин там уже көрсөн барамын астыы буола сылдьан. Отондук була ыал хаһайката буолар буоллаҕа онон олох. Бастаан алаадьы буһараарыбын кыргыттарбар эрийдэрий. Хайдах хайдах рецепт надо. Онтон ата хин үөрэнэн иһэбин пока үөрэнэ сылдьабын. Сүбэлииллэр. Доҕотторгут элбэхтэрэ буолуо. Маннык биллэр дьоҥҥо доҕотторо да элбэхтэрэ буолуо. Оттон кыра эрдэхпиттэн ДЮСШ-аҕаттан подругалаһар подругалардаахпын. Бииргэ дьарыктанар кыргыттар кыргыттары мин. Нөҥүө билсибит кыргыттарын диye. Оҕо олох ону онтон тахалыы сыл доҕордоһобут. Түбэлии сыл сорохтору кытта даже. Ити атын көрүҥнэргэ холобур чэ туох диэххэ сөбүй? Эҥин араас туохтара элбэх батта дии чэ ирдэнэр үп-харчы өттүнэн да холобур чэ бу аҥардас формаларыгар даҕаны чэ чэ оннук хаҥкыларыгар да буолун чэ элбэх клюшкаларыгар ону ото сүүрүүгэ хайдаҕай ити чааһыгар эмиэ элбэх үбү-харчыны эрэйэр да Экипировка таһын эрэйэр иһин биир профессиональный спортсмен буллахына кроссовка туох була исходный материал буолар бу дии кроссовка эмиэ туох курдук массыына көлөһөтүн курдук туохтаах элэйэр элэйэр элэйиэн сөп элэйэр хас эрэ километражтаах хас эрэ километр сүүрэҕин ол кроссовканы ол кэнтэ маннык туга олорон хаалар аны биһиги профессионаллар быдан чувствуйдуубут сорох дьоннор холобур уоннуу сыл кэтиэхтэрин сөп биһиги былаана биир кроссовкалаах буолбатаххын буо дии уонтан таха кроссовкалааххын именно асфальтовай именно буорга сүүрэр именно үлэ оҥорор итинник араастаах именно марафон сүүрэр кроссовка ол иһин затратный соҕус кроссовкалар билин уже бля Adidas Nike холобура Россияттан баран за границей ыларга игин ыһыаналар үрдээбит игин затратный соҕус антаһадьы сүүрэр таҥаһын 30 градуска диэриэн улардаһа дьааммы таҥаскын холобура 30 градускатын таҥас онтон градуска чатаан аайы таҥаһын уларыйан иһэр уларыйан иһэр ол иһин профессионал буоларга конечно экипировкаҕа наада чаһыын боростой буолбутах спутниковай там километражкын отметкалыыр отсекайдыыр пульскун көрдөрөр игин итинник курдук аһан атын көрүнэрдээҕэр баар кырата буолуо хайыһардааҕар игин но биир арий тух биир затараталаах Чэ, маннык туох диэн Сардана, эн спортсмен киһиҥ. Сөп, инньэ гынан иһин биир олоххор кэккэ ыарахаттар иһин биир көрсөр буоллаҕа Эн бэйэҥ ханнык түгэн оннук ааттыҥ этэ? Хаама ыарахан түгэн. Аты ти туох олимпиадаҕа иккитэ сатаан барбатаҕым дии, кэтэһэн баран. Ол моменнарга ыарахан этэ. Били психологический, дальше бэҕэ настройдаан дьарыктанарга, именно эти яматтан таххарга ыарахан бириэмэлэр бааллар этэ. А так, в основном, таһын үчүгэй. Хаамай олох ыарахан күрэхтэһиин ханныгы ааттыгыный? Доха 2019 сыллаахха Катарга чемпионат мира хүрбүтүм. Төрдөн градуска. Онно күүстээх сүз бырыһын влажностаах. Онно сүүрбүт кыргыттар улахан аҥаардара бары сошли. Биһи булаана аҥаара фиништаабыт. Нэһиилэ фиништаабыт башы. Хамы ыарахан күрэхтэһии, онно даже даже маннык ол күрэхтэһии кэтпин майкабын хатан кэппэппин билин дьарыкка. Оннук тух халан хаалбыт. Хада хочу того өйдөбүл халан хаалла да ыарахан өйдөбүл. Оннук мин куһан буолам. Оннук даже ол иһин Но зато ол дохана аһамын хуже дохи никогда не будет диэн тух бар төбөбөр. Дохана аспыт муннаҕа диэн. Ол иһин эмиэ плюс буолар. Спортсмен киһиэхэ бэйэҕэр эмиэ ыарахаттара эмиэ бэйэҕин тургутуу курдук буолар буоллаҕа дии. Киһи хайдах ылынарыттан. Ол ону, например, о так себе доруобуйам баран диэн туккудаатаххына оннук же хаалан хаалар. Ол күрэхтэһиигэ зря хүрбүппүн, мин просто ресурспун бараатым эрэ диэн дии төбөҕөр. Онтон эн биир курдук көрөр буллаххына, бу ыараханы мин бэҕэр уруок курдук ылар буоллаххына, опыт курдук ылар буоллаххына, ол түннүмү үчүгэйдэрдээх. Ол иһин киһи хайдах ситуацияны көрөрүттэн эн барытыгар плюс көрөн иһиэхтээххин. Катарга олох түүрдүн краситииде абытай доҕор. Түүн 12 чааска старт биэрбиттэрэ, тоҕо диэтэргин күн суох буоларын гына. Но хин бир Ари сөрү түһүүтэ диэн. Сөрүүн түспэтэҕэ. Хин бир күнэ суох, но итиитэ. Влажный погода, ону уже биһи разминкаҕа дораарын бары көлөһүн буолан баран уже разминкабытыгар уже тиритэн турбуппут. Онно обычно марафоҥҥа стена диэн бар, марафонская стена диэн ол 37 километр кэнниттэн кэлэр. Онно получается 5 километр стенаҕа киирэн ба хүүрэҕин. Ну, характерынан хүүрэҕин. Олор алаан буолта. Миэхэ стена 5 километр кэтте кэлбитэ. 37 километр мен чисто характербынан ньоҕойдоһон сүлбүтүм. Ол оннук күрэхтэһиитэ олдуха. Онутун оннук холобур сүүрэргэ табыгаһа буолан билэ-билэр холобур хайдах көҥүллүүллэр да оннук сиргэ ыыталлар да күрэхтэһиини эбэтэр биир Доха Катар холобура арабтар туох туппуттарда стадион туппуттарда ол барыта кондиционер этэ. Ол иһин даже маннык таҥастаах кэллэххинэ стадиоҥҥа киһи даже тоҥуон сөп этэ. Хотя стадионтан таҕыстына таҥаһаҥ сыстан хаалар, иппитии буолан хаалар. Ол иһин разрешение биэрбитэ ЯФ, но вот именно марафон трассатын игин погоданный условиятын иин көрбөтөхтөр этэ. Докторга, хаамааччыларга уонна марафонистарга ыарахан туохтар буолбуттара. Даже ол марафона ааспыт спортсменнарга полная доха диэн выражение бар. Ну, типа, Куораккыт аата даҕаны дии Доха диэн хайдар оннук курдук Аха. Онон ити күрэхтэһииттэн сылтааҥҥын эн Олимпиадаҕа путевкатын маттын этэ да итиннэ бараҥҥын? Ата ол онно онтон сылтаан буолбатах. Онно мин типа Төрүөт буолбута дуу суох тоҕолорбут төрүөт, ну причина. Суох да? Ох, ох, ох. Олимпиадаҕа барбатахпыт диэн ол остранение Россиялара остранение гыннахтара диэн. А, били дойдуну бүттүүнү. Мин ол Доха кэнниттэн үстэ норматив толорбутум. Олимпийскай нормативы. Онно иһин биир барбатах булла дии. 10 спортсмен ыыппыттара Токиоҕа. Ол онно ол 10 иһэр киирбэтэҕим. Ол именно легкая атлетикаҕа 10 эрэ квота биэрбиттэр этэ. Хомойдун? Хомойон аха. Бастаан наадыйбакка сылдьыбытым. Онтон былаана Олимпийскай оонньуулары телевизорынан көрдөҕүм дии барытын. Ол онно көрө олороммун хайдаарыммын туох күрэхтэһэр дьарыктанар игин баҕа санаа сүтэн хаалбыта. Оннук онтон тренерим кэпсэтэн хайаан атын сыал туруоран бу именно гражданство уларытаан игин билиин хаҥаттан дьартына сылдьар киһи курдукпун. Наоборот үс күстээх мотивациялаахпын билигин. Ота спортсмен киһиэхэ билэн турар хаамай олоҕун оттон суолтата дьарыгын үлэтин түмүгэ оттон улахан күрэхтэһиилэргэ кыайыы буллаҕай. Олимпиада кыра даҕанааҕы оҕо ааспыттан баҕа санаам. Онно эбэһээт тиийиэхпин наада дии саныыбын. Оттон тиийиэхпин баҕарабын. Бэрт да буолуйтан, хадышы буолуйта дии. Онтон ол гынан холобур спорт диэн спорт. Спорт диэн киһи тымтыктаан кыайан көрбөт. Уонна ону сэргэ спорт үйэтэ да кылгаста улахан спорт. Оччотугар холобур карьераҕын түмүктүүр түгэҥҥэр халгыы хайдах тренер өттүнэн бараҕын дуу эбэтэр Атын туох былааннааххыный? Именно марафонскай дьарыгы подготовкатын игин мин холобура ис-иһиттэн билэбин былаа дии. Ол иһин аһаанник спортсменнар кытта үлэстиэхпин баҕарабын. Да тренер быһыытынан үлэлиэхпин сөп. Урут көрбөт этим бэйэбин тренер быһыытынан. Билигин үлэлиэхпин сөп дии саныыбын. Но пока билигин нагрузка гыныахпын баҕарбаппын. Хуруйаллар дьарыктыаххын сөп но ити эмиэ улахан энергияны ылар булаа дии. Киһини дьарыктыыр, кэтии сылдьар, хайыыр. Билигин энергиям барыта, ну, бэйэм дьарыкпар барыан наада, ол иһин пока ким да дьарыктаабаппын, но в будущем. возможно, Буолуон дьарыктахпын сөп сөбө. дии. Сардана Луковцева диэн тренер бар буолуо. Буол буолун А? Бар буолуон сөп дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ, оттон дьэ Евгений, холобур кэргэнин куруук дьэ дьарыкка сылдьар, аха, атын дойдуга. Оччотугар элбэхтик арыаллыы сылдьар эбиккин да? Аха. Анаар көмө өйөбүл буолаҕын. Атын бэм эмиэ идэбинэн ол кэлэ бара сылдьар вахтовая иэнилэ буоллаати горная промышленность диэбит курдук көсүүппүт даҕаны эмиэ дьиктитэ хаһарыйар отон кэлэ бара сылдьабыт икки нэдиэлэ кэлэбин биир иһиохпун иин диэбит курдук кини эмиэ наар сборга сылдьар. Именно ол баайбаҕа баар буолан хаалбытым, Женеме баар буолан хаалбыт эбит. Дьэ дьиктиги олох били түгэн Аха. түгэн буолла. Эсэ мин барыхпын ымындык манчаары буолуктааҕа этэ дии. Аха, ол онно мин кылгаска марафонтан дорожкаҕа көһүөхтээҕ этим, ол иһин ну качайданыахпын наада этэ. Эрдэ платье ылбытым ол хабайбаа бараарыбын. Аны улаана били качайданан улаата албытым размерым. Аны платьегар баппатаҕым. Ол иһин бүтэһик күн ох олох барбаппын, платьегар баппаппын иин диэн паника. Чучах алаһыс Аа, кырынным. Онтон чэ уоскутандар атын платьянан барбытым. Оо, наһаа үчүгэй дии. Онто олох даҕаны олоххун көрсүү оҕо эбиккин дии. Барта хадара ондук ондук буолбута. Судьба баайтык баран эсэ букет хаппытым мин. Типа букет хатахана кэргэн тахаан диэн бутта. Анна диэн аха. Женинди көрсөөспүтүм. Ол күн. Сен онто ол онно билсистигит чоннор ол киһэ? Ато ол күн кэлэн Женя хааска түспүтэн диин кытта. Биллэр спортсменканы кытта хааска түстүм. Аны мен аны тиһанатаҕын просто били ыалдьыттар кэлэн түспүттэрэ хааскаҕа ол оннук же кэлэн просто спортсмен диэн кэлэн түстэ диэн токуйдаатаҕым дии. Антон аҕайах хонон баран хоруйбута ватсапка. Аны Устунан билсэн бардыгыт, доҕордоһон бардыгыт. Онтон сыл аҥаара буолан баран Дубайга хыньына барбыппыт. Онно туохха Персидский заливка дайвинны киирбиппит. Онно Женя миэхэ предложение оҥорбута уонныгар. Наһаа наһаа оригинальная идея. Инники олоххутун бэйэт хайдах көрөҕүтүй дьэ бу бииргэ олох Холобур, һин биир оттон уйаҕыт манна буолара буолуо да, кэлин тиһэр һин биир этэрин курдук холобур Сардаана ол спорка улахан улахан спорка карьерабын түмүктүү түгэммэр игин манна хахаҕыт сиригэр кэлин олорор олохсуйар санаалааххыт дуу эбэтэр Это көстөн иһи. Көстөн иһи. Мин булана карьерабын олох түмүктэһиэхпин барбыппын. Баар кыратык перерыв ылан бараммын көстөн иһиэ ону эмиэ тохто диэбэппин. Мен холобура мин баҕа санаам өссө Жиркованы фанаттыыр буллаҕым дии. Сен Юрьевнаны кини улахан Комарадас, Два океана, Индия бу курдук улахан престижный күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолар дии. Мин эмиэ кырадахпыттан ити стартеры сүүрүөхпүн баҕарар этим. Просто бу именно марафоҥҥа бэлэмнэнэ сылдьар буоламмын, ити улахан марафоҥҥа улахан задачалаах буоламмын, ити стартеры билин хатаан сүүрбэппин. Уонна били өй баҕайы Россия спортсменнара астаран итиччэ хатаан международный стартерга кыттыбат этибит. Билигин булаана Кыргызстантан кыттабын. Кыратык перерыв ылыхпын баарыбын. Кыратык перерыв ылан баран хатанар буллаҕына доруобуйам эппиэттиир буллаҕына кыратык өссө сүүрүү түһүөхпүн баарыбын. Ол иһин конкретно маннык диэн хатаан эппэппин. Оннук болул. Көстөн иһиэ барда. Көстөн иһиэ. Спорт улахан политикаҕа эмиэ кубулуйда диэн этэллэр дьэ холобур ити аҥардас биһиги дойдубутун даҕаны олимпиада киллэрбэттэрэ эгин ини бэйэн туоччаһаныгыный. Оттон дьиҥинэ спорт вне политики буолуохтаах. Онниктен идеологиялаах биһиги кырдахпыттан улааттахпыт дьыбыта. Онтон бу именно Россияны хастаһыл 2015 сылтан биһи именно Россия спортсменнара ханада кыттыбап буола албыппыт именно биһиэхэ мировой туохтар сыһыаннарыттан иҥин көрдөххүнэ уже оннук буолбатах. Олох уларыйан эрэр туохтуу билбэппин, но именно спорт вне политики диэн туох билигин. Именно легкая атлетиканан спордунан билигин политика бастакы туга оҥоһуннулар диэх барабын. Ну эти сыыһа мин итинник буолуон баҕарбаппын, потому что спортсменнар бэйэлэрин идея туһугар охсуһа дьоннор дии, бэйэлэрин баҕа санааларын хара көлөһүнэн баран иһэр дьоннор ону итинник онно-манна хайыыллара сыыһа. Бэйэҕит икки ардыгытыгар сыһыаҥҥыт хайдаах холобур атын дойдулары удуралаһааччыларгытын кытта итинник күрэхтэһиигэ баҕар күрэхтэһии иннинэ дуу, күрэхтэһии кэнниттэн дуу, билимнинии кэмигэр дуу. Россия иһигэр Россия эрдэхпинэ билигин ду Кыргызстан ду. Аа, сетон уопсай хайта да буолдун. А, еще бай марафонистар холобура мин билэм бу марафону мээнэх киһи сүлбэтти. Эти марафон дистанциятын түмүктүүр хара көлөһүнтэн кэлэрин. Ол иһин атыттарга, атын спортсменнарга мин үчү батык сыһаннаһабын. Өйдүүбүн холобура даже спортсмен куһаҕаннык кыттар түгэнигэр ди эти дьоннор үөҕэллэр иин ити олохсуһа диһанын потому что спортсмен куһаҕан формалаах дьон өссө элбэх эрэйи көрсөр. Өссө элбэх ыараханнык дьарыгын ааһар, травма бөҕөтүн ылар, хайыыр дьону ону барытын ааһан бу именно марафон старт линиятыгар таххан турар өссө оннук же состояниелаах дистанцияны бүтэрэр, өссө оннук же подавленное состояниелаах дьиэтигэр баран иһэр дии. Итинник наоборот спортсменнары поддержкалыахханаан диэхинэ хаҥаннаан, тылгынаан, көмөҕүнээн игин. Ол иһин марафонистар Мин марафонистар кытта үксүн алтыһабын дии. Үчү баһаналаах дьоннор бары. Кыргыттар бэйэбитигэр көмөлөһөбүт. Холобура, Киргизстаҥҥа дьартына дьон итии баакын буолар дии. Мин выходнойум Узбекистантан сылдьар спортсменка, например, уһуну сүүрүөхтээх. Аны мин великтаахтахха трассаҕа көрсөн уу биэрэбин Потому что уже өйдүүбүн, мин эбити буолларым да уу таһуох сүүрдэхпинэ кэһэйэрбин билэбин диэн курдук. Ол иһин бэйэбитин поддержкалыыбыт, онно үчүгэй басыһыннаахпыт марафонистар. Итинник улахан дьарык уонна күрэхтэһии кэнниттэн хайдах иннинэргин сөбүлүүгүнүй? Аты дойдубар кэлэбин манна. Эбэтэ хороҕор Женялыын хынньана барабыт ханнара ити Дубайга сылдьыппыт, Турцияҕа бу семьябын кытта улахан старт кэнниттэн хынньанан кэлбитим. Итинник курдук семьябын кытта сылдьыһатыыбын. Ити өр баайы били Оҕото дьаанньыт сборга семьяҕыттан ыраах, дьонноргуттан ыраах, ону маннык толоро сатыыбын олоччун. Ото манна дойдугар кэллэхэ холобур томит культурна хинилаҥ бар буолааччы ду театрга сылдьыы дуу эбэтэр кэнсиэрдэргэ сылдьыы. Хахылы концерттары олус сөбүлүүбүн. Аны хака кинилэрин сөбүлүүбүн. Көтүппэккэ көрө сатыыбын. Төһө кылларынан дии. НВК тохторон эмиэ көрөбүн. Анантах дойдугар холобур анара Кыргызстаҥҥа да бадахна эмиэ сыһыаргын өҥө көрөҕүн да? НВК приложение өҥө көрөбүн сериаллары, кинилэри, концерттары игин. Оны жи аха улахан концерттерге хажабына билүүн. Биле элбэх ырыһыттардаах. Эстрада концертигер дии. Хөбүр эхикит кими? Кэскил Баишева. Кэскил Баишевта. Видео концертыгар таба төбөһиэхпин баарабын, но именно кини концерттир биремитер биһин артык болобучу. Оо, наһаа счета кини тугун хөбүлүүгүтү Именно ырыалары, энергетиката да. Үстэх паколаһы, она умсураны хөбүлүүбүтү кэлин. Хыбайбытыр кэлин ыллаабыта, наһаастымыппыт. Элбэх ырыатара вообще Игорь Егоровы наһаа хөбүлүүбүн. Элбэх ырыатары хөбүлүүбүн. Ким Нарьяна Кону обожаем. Дьэ, наһаа үчүгэй. Холобур ити атын дойдуга дьарыктана сылдьаргын киһиэхэ тылы билэр эмиэ улахан оруоллаах буолуо да? Хайдах ханнык тылынан кэпсэтэҕит эбэтэр английскай тылы төһө баһылыыгыный диэн ыйытаары гынабын. Английский наһаа утахар. Аны булаана били ханара көтөҕөн дибит таһап. Оны Хыдьаарыҥын били урут үөрэппитин тахан кэлэр. Үөрэтэ сатыыбыт. Оскуолатааҕы тугун иһин көмөлөһөр да. Ду предложение нөҥүө дуолин гыннан иин үөрэтэ сатыыбыт сөп, но миэхэ наһаа тыл сыстыбат уже не чүдүк үөрэтэ сатыыр эмиэ. Но иккиэн холоон хыртахпытына хин быһаарсабыт ти. Аны хыдьыҥын хин хин биир өйдөөн кэлэҕин ону туох наатын быһаарсабын. Но үчүгэй баатык хайаабаппын билбэппин. Онно эһиги холобур дьэ дьарыккытыгар Катарга да кытта бараргытыгар игин Эһиэхэ тотура импресарио да туора продюсер диэннэр бааллар да холобур кэпсэтэргин эбэтэр хайдах? Менеджер. Менеджер. Спортивный менеджер диэннэр бааллар. Если международный стартерга регистрацияланан кыттыхан баар буолхан менеджердаах буолтахан кини эйигин заявляйдыыр, хаччы боппуруоһун баһаарар, билет боппуруоһун баһаарар менеджердер бааллар эбэһээт. Спортсмен бэйэтэ хатан профессионал холобура зарегистрироваться гыммат без менеджера. Сөп. Онуттан эн спортсмен киһи бэйэн оттопу улуу спортсменнартан кими дьэ кумир оҥостоҕунуй? Чэ мин өйдөөтүм Татьяна Юрьевна Жиркованы. Хэп, уонна өссө холобур чэ аан дойду таһымнаах да спортсменнар ыллаха холобур. Усейн Болт. Аха, аха, ол эрийбитим хайдары. Киһи барда диye. Үчүгэй бэйэтэ харизмалаах баай спортсмен. Элисон Феликс бар. Төсүүһүүн сүрэр американский спортсмен. Лысенко, Марина Лысенко, кини уһун устунар российскай спортсменка наһаа үчүгэй ханаалаах үчүгэй кыз. Мин кинини көрөн мин элбэхэ үөрэнэбин. Кини Ис санаатынан үчүгэй. Спортсмен маннык буолуохтаах диэн. Ханна эрэ интервьюга этэн аһарбытым, что спортсмен диэн тугу званиены ди именно кыһыыларгынан эрэ буолбакка бэйэҥ дьоҥҥо сыһыаҥҥынаан игин заслужигыныахтааххын. Хайдах бэйэҕин види гынаргынаан игин хаҥаҥ өһөҥ иин барыта эппиэттиир буолуохтаах диэн поведениеҥ, дисциплинан игин. Биһигини биллэн турар оҕолор да көрөлөр буолуохтарын сөп эбэтэр эдэр ыччат кинилэргэ спорду хайдах сүбэлиэҥ этэ спордунан дьарыктанаргы хайдах ыҥырыаҥ этэ спорту үчүгэйдээҕий диэн Аты спорт диэн киһи өйүн санаатын улаатыннарар эйгэ диэх маарылын холобура атын күрэхтэһиилэргэ сылдьаҥҥын, атын дойдулары кэрийэҥҥин, атын иҥин араас менталитеттаах, иҥин араас итэҕэллээх дьоннору кытта дии элбэхтик алтыһаҕын, көрөҕүн, истэҕин уонна маннык бэйэҥ кругозорун кэҥиир. Ол ата бу спортсмен көннөрү эт-хаан эрэтинэн хайдыбакка өссө өй-санаа өй санаатынан. Мин, например, 20 сыл түгэр маннык эргиллэн кэллэхпинэ мен атын олох атын өйдөөх санаалаах киһи этим дии. Онтон маннык дьарыктанан элбэх киһини кытта алтыһан, кэпсэтэн, ипсэтэн уже атын төбөлөх булаан, атын киһи буолаан. Ол иһин спорду дьарыктанын диэх маарабын, спорду сэҥээрин, интэриэһиргээн уонна фанаттаан дьарыктанын. Наһаа үчүгэй. Күндү доҕоттор, Сардана Евгений наһаа үчүгүйдүк ыҥыран бу олус истинник кэпсэпиппитигэр бүгүн өссө биһиги сөбүлүүр спортсмеммыт туһунан дьэ сиһилии биллибит. Онон дьэ барҕа махтал буолуохтун. Уонна да биһиги көрөөччүлэрбитэ баҕалыста хаҥа дьыллааҕы баҕа санаатын этиҥ эрэ. Сахам дьонун, хакан иһин биир дойдулаахтарбын тиийэн кэлбит саҥа дьылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны. Бу кэлэр сыл, тиийэн кэлбит сыл эһиэхэ барыта үчүгэй эрэ аҕаллын, ситиһиини аҕаллын уонна бары дьоллоох буолун. Саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан, онон дьэ эдэр ыалга эһиэхэ Оттон дьолу-соргуну баҕарабыт, куруук маннык олох күлэ-үөрэ сылдьыҥ уонна таһаамай главное бар дьоҥҥутугар маннык кыайыыгытынан, ситиһиигитинэн дьэ үөрүүнү аҕала сылдьыҥ диэн баҕарабыт. Бары үтүөнү баҕанааларгыт хайаан да барҕара туолуннар. Махтал. Махтал.